Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian yang na di nanggroe Malaya dan saudara-saudara lôn bansigom Aceh, lôn tuan Iskandar Usman Al-Farlaki, anggota DPR Aceh. Pada kesempatan yang mulia nyoe, peureulée lôn luruskan terkait dengan video yang beredar di sosial media, yang mana video nyan ka jiteunak lôn tuan khieng, ka jikheun beurangkapeue keupada, teumasok keupada ureuëng syik lôn tuan, dengan kata-kata yang hana terpuji, maka kana menyangkut dengan harkat dan martabat secara pribadi dan keluarga, lôn tuan peureulée menyampaikan terkait dengan hal nyan, karena lôn tuan juga hana muphom peue maksud padit-padit droe rakan-rakan geutanyoe nyang na lam video, nyang posisi berada di Malaysia, nyang mungkin nyan hanya padit-padit droe sagai oknum-oknum tertentu nyang ka geukheun tanpa geupahami, tanpa geupeulajari. Nyang na lôn deungoe dalam video nyan soal jak cok peumulangan ureuëng tanyoe di Malaysia. Maka peureulée lôn sampaikan, selaku anggota DPR Aceh, lôn salah sidroe nyang musu, nyang berjuang, nyang mengadvokasi agar saudara-saudara geutanyoe di teungoh kondisi pandemi COVID-19 atau corona, agar ditém puwoe oleh pemerintah Aceh, dijemput oleh pemerintah Aceh. Maka pada tanggal 5 Mei 2020, dalam sidang rapat Badan Anggaran dengan tim anggaran pemerintah Aceh, lôn sampaikan peukara nasib masyarakat Aceh nyang na di Malaysia, beranjak dari keuprihatinan nyang mendalam atas nama kemanusiaan, apalagi sebagian na rakan-rakan, syedara-syedara tanyoe ideh nyang geu-inbox, geukomunikasi agar geuyue musu, sehingga terketuk hati pemerintah untuk jak cok, untuk dibantu. Walaupun secara pribadi, ala kada kemudahan na juga tabantu rakan-rakan syedara nyang membutuhkan hideh dari segi kebutuhan untuk baik geumeubuka maupun untuk pajoh sahu. Karena menyangkut dengan nyan, lheueh rapat Badan Anggaran, watée nyan tayue desak PLT Gubernur selaku ulée pemerintah Aceh agar geupuwoe ureuëng tanyoe nyang na di Malaysia. Maka lôn peugét surat secara resmi siôn kepada PLT Gubernur Aceh perihal untuk geupuwoe, geutindaklanjuti mahasiswa Aceh nyang na di Malaysia, ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, nyang tem woe. Nyang hana tem woe hana masalah, nyang tem woe. Sebab kamoe DPR ka menyetujui agar anggaran BTT dan anggaran APBN nyang dikoh untuk penanggulangan COVID-19 jeuet geugunakan untuk akomodasi puwoe ureuëng geutanyoe ideh, baik melalui laôt, melalui udara. Sehingga watée troh keunoe jeuet geujemput atau geuba bak saboh teumpat untuk proses karantina. Keuwenangan nyang na bak ulôn tuan selaku anggota DPR Aceh na lhée boh. Pertama adalah pengawasan, kedua adalah penganggaran, keulhée adalah legislasi, pembentukan kanun atau undang-undang. Maka nyang lôn musu nyoe, nyang lôn jalankan nyoe, keuwenangan nyang pertama, yaitu pengawasan. Anggota dewan berhak untuk musu, untuk awasi, tapi hana hak untuk eksekusi, rakan meutuwah beuneuteupeu. Nyang hak untuk eksekusi, baik nyan program, baik nyan anggaran, na kheueh pemerintah selaku eksekutif. Dalam hal nyoe na kheueh gubernur bersama dengan jajaran-jajaran gubernur. Kamoe hanya berhak bertugas melaksanakan sesuai fungsi kewenangan yang diatur undang-undang. Talakée, baik melalui surat, melalui haba bak media, meulalui haba bak surat kabar, meulalui haba bak media sosial dan lain sebagai jih dalam rapat-rapat resmi dengan pemerintah. Baroe sigohlom video neukirém nyang neukheun keu lôn tuan, neuteunak lôn tuan. Lôn bela lom ureuëng droeneuh, lôn musu lom keu ureuëng droeneuh dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 5 DPR Aceh dengan Dinas Sosial Aceh. Neudeungoe video eunteuk jeuet lôn kirém video. Na video, lôn yue puwoe lom ureuëng droeneuh lagée dilakukan oleh pemerintah Asahan, lagée dilakukan oleh pemerintah Tanjung Balai, Sumatera Utara. Lôn lakée lom agar mahasiswa nyang na idéh beuipuwoe, beuijok péng nyang ka ijanji pemerintah dari dalam nanggroe mahasiswa 1 juta sampai deungon 1,5 juta. Lôn peugah lom soal seumbako nyang ka dimeujanji oleh pemerintah Aceh dikirém lewat KBRI agar hana diteurimong oleh rakan-rakan syedara-syedara tanyoe nyang na di Malaysia. Video nyan baroe dan rapat nyan baroe syedara-syedara lôn. Tapi peue nyang lôn peubuet uroe nyoe kiban neumeunalah oleh seugelintir oknum nyang na dalam video nyan. Neukheun keu lôn dalam buleuen puasa nyang peunoh rahmat dan maghfirah nyoe. Neuteunak ureuëng syiek lôn. Hana masalah rakan meutuwah. Gét lôn peubuet brok neumeunalah. Hana peue-peue bagi lôn. Teurimong geunaséh ateueh balasan seubagian seugelintir oknum nyang na dalam video nyan ka neukheun keu lôn lam buleuen puasa nyoe. Seumoga Allah geurahmati ateueh ureuëng droe banmandum, geupeusukses ureuëng droe banmandum. Tapi neuingat, keubeunaran teutab beutôi. Bék na intrik-intrik neujak peubrok, bék neueu seucara subjektif, neukalon beuobjektif. Rapat tamusu, surat tapeugét. Keuwenangan untuk puwoe warga neugara nyang na di luwa nanggroe memang Kementerian Luar Negeri Pusat. Teutapi tadeusak pemerintah Aceh berkoordinasi dengan Kemlu, dengan pemerintah pusat agar jeuet dilakukan langkah evakuasi masyarakat nyang teutuju seb secara administratif keutatanegaraan untuk dipuwoe troh keunoe u nanggroe meusapat dengan keluarga dalam teungoh kondisi nyang pandemi nyoe. Oh noe keuh mantong nyang jeuet lôn sampaikan dalam video nyang singkat nyoe. Teurimong geunaséh sigoe teuk. Meunyoe han jeuet lé kamoe musu, meunyoe han jeuet lé kamoe bela ureuëng droeneuh, hana peue-peue. Insya Allah hana tamusu lé, hana tabela lé. Meunyoe kira-kira tamusu, tabela ureuëng droeneuh tapi beungéh dan brok meudalah kamoe, nyoe ka jeuet lôn tuan iem, hana lôn peugah haba lé, hana lôn musu lé, hana lôn lakée lé bak peumeurintah agar dibantu ureuëng droeneuh. Teutapi nyan mungken meunyoe peumahaman lôn na seubagian oknum-oknum teuteuntu saja, seugelintir saja nyang teungoh emosi, nyang teungoh hana meuoh-saoh ulée dan pikeran. Mungken surat nyang nyoe neubaca beuhabéh rakan meutuwah. Video nyang na meunyoe beukeumbang neudeungoe beuhabéh rakan meutuwah. Bék neubaca bak judul. Surat neubaca dari ulée sampai keunoe u miyueb bak gaki. Video neubuka dari peumbuka sampai dengan wassalamualaikum. Hai syedara-syedara lôn rakan meutuwah, seubagai bansa Aceh, bansa nyang teuleubeh, hana mungken sabe keudroe-droe neuh saléng tateumeunak, saléng tameuseub, apalagi dalam buleuen dan thon nyang cukup gét nyoe. Oh noe keuh mantong dari lôn tuan, teurimong geunaséh sigoe teuk keupada seuluruh bansa lôn, baik nyang na di luwa maupun dalam nanggroe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.